tafat akka direct, tafat n Rebbi, bien sûr. Voilà. Tafat lɛali. Mra ad d-tefkeḍ akka la caméra mbeɛd, melmi nfuk, ad d-teṭṭfeḍ akka une vue générale kan akka n taddart akkit. Voilà, akkenni, oh, voilà, c'est magnifique. Voilà, c'est magnifique. Ah oui, c'est très bien. Voilà, c'est le bâtiment. Ah, twalaḍ, la, yecbeḥ. Yecbeḥ. Yecbeḥ, yecbeḥ. Voilà. Oui. Voilà. Voilà, wagi le parc auto, le parc n ṭunubilat, atnaya. Oui, oui. D lɛali, d lɛali. Allah ɣaya. Merci. Sina tesmuqleḍ akka d arraw-iw, widak ayen, d arraw-iw. Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-iḥrez Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. Ṣaḥa, merci. Voilà. Amek ad d-nuɣal ar... Kra n les jeunes da. Neɣ kra n les jeunes da yettqeṣṣiren, da kra n les jeunes da yettqeṣṣiren da. Ah ouais, eh oui, eh ben, très bien. D lqahwa. Voilà. D lqahwa, neɣ din i d-temlilem. Taddart. La maison des jeunes, kan akka, c'est-à-dire, le jeu, tura, le jeu, c'est-à-dire, baby-foot dinna. Oui. Ttqeṣṣiren. Ah, d lɛali, voilà, lɛali s umkan-nni. Ah, oui. Voilà. Aywa. Amek? Acu ara ɣ-d-tiniḍ akk ihi? Ɣef lbus-nni d-nniɣ akken kan pour Mobilis. C'est bien, j'ai pas compris, xaṭer ur d-ssawḍeɣ ara l'action-nni mi d-nniɣ akken, ssawḍeɣ kan Mobilis-nni kan, le car, fkan-tt-id pour les jeunes, yak? Fkan-tt-id pour les déplacements les jeunes. Axaṭer sɛan un bus nniḍen, sɛan un bus nniḍen d ameqqran, mais winna ssexdamen-t i l'équipe. Donc winna, c'est pour les jeunes, rnan-d takeṛṛust pour l'administration. Donc c'est la preuve de l'implication de Mobilis daxel la JSK. Voilà. Ulac ccek, ulac ccek. La Mobilis, c'est Mobilis, c'est le partenaire officiel. Voilà, c'est le partenaire officiel. Ça, du kan l'audit-nni ad d-wjed, le commissaire aux comptes-nni ad d-yewjed l'audit-nni. Voilà. 3 années, ixuṣṣen akka-yini, on va dire pour faire l'assemblée générale extraordinaire. Oui. Ad désigner widak ara ixedmen kullec, voilà, JSK sera sauvée, inchallah. Inchallah. Ad tili parmi les grandes, inchallah. Voilà. Inchallah, ad terbeḥ contre l'USMA le 16-agi, ass n lḥedd, inchallah, ad terbeḥ. Oui. Voilà. Eh ben, très bien. Le solide, neɣ le solide défenseur-nni, Badr Soued, il est de retour, inchallah. Oui, absolument. Ad tili la défense tegder mliḥ, mliḥ. Absolument. Voilà. Ainsi que l'attaquant Bouali, ad ten-iḥrez Rebbi akkit, inchallah. Ad imarki des buts, inchallah. Inchallah ad yuɣal diɣenni ula d Nezla, ula d Nezla nettmenni, inchallah ad yuɣal s lɛejlan. Nezla ad yuɣal netta, bien sûr, ad yuɣal netta Nezla. Voilà. Nezla, l'année prochaine, inchallah, taswiɛt-agi, Oui, oui, mazal. La saison prochaine, inchallah, ad iḥrez Rebbi, inchallah. Absolument. Inchallah. Voilà. Ay d-nniɣ kerheɣ wid akken i d-qqaren akken la JSK tehwed ar deuxième division. Ay d-nniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ay d-nniɣ kerheɣ ad sen-sleɣ, kerheɣ ad sleɣ les vidéos-nsen, kerheɣ ad ten-ẓreɣ akk. Ay d-nniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Imdan sfallaten ɣer lxir, sfallaten i lxir, akka yini bac ad d-afen lxir, wi akka sfallaten i ccer. C'est malheureux. Là, c'est malheureux. Voilà. C'est malheureux. Qqaren Icinwayen, les Chinois, qqaren ki ḍḥek li ddunit, tḍḥek lek. Voilà. Ad taẓ ɣer ddunit, ad taẓ ddunit. Voilà. Absolument. Les prédictions, yeqqar akka, akka, waya, ḥaca akken i yehwa akken. Non, ilaq ara. Ilaq ara, d ṣṣeḥ, wallah ma ilaq. Akka, llan kra. Tanemmirt-ik, ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Inchallah, lfaḍur, wid akk i d-isellen akkit, inchallah. Tanemmirt. À la prochaine fois, inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik. Ad préciser kan, ad préciser, xedmeɣ l'émission akini, nniɣ-awen akken weɛɛaɣ. Tiswiɛin ɣef 5:30, tiswiɛin ɣef 6, en fonction. Sɛeddi-t-id weqcic-nni, sɛeddi-t-id, ad t-nwali, ad t-iḥrez Rebbi. Ad t-iḥrez Rebbi. Iṣelḥa. Yak iṣelḥa d lǧar-nneɣ, mmi-s n lǧar-nneɣ dayi. Awah, inchallah, ad tilim belxir, voilà. Tanemmirt-ik. Aya, beslama ihi, a Saɛid. Aya, au plaisir. Beslama.